Et puis d'abord, je m'en fous. Ma femme, en train de pleurer toujours sur son fauteuil. Et l'autre aussi avec sa passion et ses larmes. Je m'en fous. Je m'en fous! Je me torture. Je pleure avec elle deux fois. Une fois dans la chambre d'hôtel, tout nu. Et une fois en rentrant à la maison, habillé. Je m'écris, je me lamente, je me désespère, j'ai des aigreurs, des sommes, mais tout au fond de moi, je suis bien obligé de convenir que je m'en fous! Quelquefois, je me sauve, tout seul. Je vais au bord du Cher, là où on a aménagé la plage et la piscine. Et je les regarde, les peigneuses qui s'offrent au soleil. J'ai l'air distrait. On croit que je me promène, ou quand je suis en train de chercher quelqu'un, mais ce n'est pas vrai. Je ne cherche personne. C'est moi, le soleil. Je les prends toutes, l'une après l'autre, longuement, minutieusement. Et je change les brunes, les blondes, les rousses, les maigres, les teintes, les grasses, toutes à mon gré. Les toutes jeunes qui n'ont encore rien fait, et les mères au plaisir plus sûr. Et tout ça s'offre derrière l'air, que ça se tient si bien, qu'on s'est habillé dans une pâtisserie. Tiens! Tout ça voulait-on de bon cœur, tout ce que ça a de plus joli, de plus sucré, de bien offert et bien tendu. Bien offert pour surtout pas perdre un rayon. On aura dit dans les magazines qu'il fallait que ce soit cuit partout. À la broche. C'est moi le chef. Je suis Néron. Je suis Tibère. Je suis Farouk. Tout à moi, l'une après l'autre, plusieurs ensemble quelquefois. Et il y en a avec qui je suis gentil, des petites caresses bien douces, du sentiment. Mais il y en a aussi que je fouette, et il y en a que je fais tuer après. Paf! Mais putain, on savait que c'était possible, mais il fallait les aborder, ça coûtait cher. Et puis on avait peur des maladies. Mais derrière des honnêtes femmes, les plus beaux, qui auraient dit qu'un jour ils seraient tous à nous, tous, pour rien, vive les bains de mer, une grande plage, et toutes nues, toutes, par décret. Sous peine de mort.